Oke, dan kan sedekah bumi nggak cuma makanan, ada Ya. musik juga. Kita harus berbagi ke yang di laut dan terumbu karang itu juga butuh getaran, teman-teman. Oke, berarti saya ada berita juga kemarin Mas Mehmet, Sound Horeg katanya sudah sampai di NTT apa NTB gitu. Udah sampai daerah timur. Nah, berarti memang orang-orang yang menolak tadi memang belum pernah mendengarkan. Mungkin orang NTT atau NTB tadi sudah mendengarkan dan mereka bawa ke rumahnya. Dan mereka itu nggak cuma nyewa, Mas, beli. Beli ya? Iya, beli satu paket dari kami dari Brewok gitu, Oke. terus dibawa ke sana. Satu paket tuh satu truk itu.